Sarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wenno agpasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Kumustan ti Riknam? Itata nakaawid tayon, bakit? Kasla, pimigsaak, ta nakaawid akon manipod iti ospital lakay. Nasaya at nung kasta. Yinanampay nga rod, ta agluto akiti pangaldaman tayo. Agyaman akunay kan ka, Pedro. Nakasingsingpot ka nga asawa. Ingka gumaam ti amin, tapno maopera anak laeng. Anya nga rod ngay, bakit? Kat obligasyon ko ti mga sikasukan ka. Ti napatag kat successful ti operasyon mo. Lakay, Taripat tuwang ti bagim, tapnosan kang agsaksakit. Narigat agsaksakit, bakit? pudno dayta. Gastos lang arudan, tak-tak pa eh. Nagasatak nga rod, taing ka gumaam tinang sapul iti inaramat ko ang nagpa-opera. When ta saan mo't amabalin na baybayan ka? Kinunak mo't ten, obligasyon ko ti mga sikaso kan mang taripato kan ka. Ala, mabit lang tayo nakagluton tapno makapangan kan. Amo ka mabisin kan, bakit? Tatang, nakaisang ako ni Tinapoy. Si daan lang ang tilutuan nyo. Kastaya. Naimbaglaki din ta nagnakam ka, anak ko. Tay talang mo ti may tulong ko kada kayo, tatang. Nagluto akon tapno isupay nga aramidan nyo. Nagmayadagit kita hindi naglawa adagata adaga, Raquel. Iti sana mamayag, kukwata aminin, dagiti adday ti aglawlaw, dagiti dagata. Naglawa una yung ti dagata, Ruhel. An-anun ta ngay tinakalawlawa adaga ket awan pa'y anak ta. Awan mang tawid ka dagiti mapanawan ta. Apay nga minaday ta ti pampanunutem. Addan tulad ta, Basta ita saan aday ta anak payla dita, tinakaisintruan ti panunot ko. Arami deket diti amin, tapno matagikwak amin, dagiti daga amakit kita ta. Kasano ko maamatagikwam no saan damot nga ilakukan ka. Nangruna ti daga nga adda iti abay ti dagam. Saan to nga ilako ni Pedro dayta? Kitaam ket insalda na laeng ta pinagpa-opera ni bakit na. Ngam saan namot nga inlako. Mapilitan tumot lang dayjay ang mangilako kanyak. Uray kita. Saan mo nga minin nga almanin ati dagana? Hogyan nakmanin ako nak. Kontrabida ka talaga. Agsubli ka man langin ni kotse. Urayan ako ni Jay. Tapno dimon kun kontrahan dagiti amin ngay bagak. Lakay, nagbabagas ti dawa dagiti pagay. Wan nga rod, bakit? Mayat tapno, masaka adagos din nakasalda adaga tayo. Sigurado ang masakata yon dayjay. Basta napintas sa kanayon ti panawen. Tapno saan ang madadaal ti dawa dagiti pagay. Nanang,
Tatang, agapasakto numatang kananan ti dawa dagiti pagay. Una, agtitinulong tayong tong aggapas. Tay supay ti itang dan tayo no ipagapas tayo iti sabali. Saan abale? Tawan tong ti klase mi inton pa naggagapas. Matulungan kayon, nanang, tatang. Wen, anak ko, taumam tong aggapas. Naalang Rodan, intayon ijay kalapaw. Umuna kayon. Sumarunuak na madamdama, tamapan ko man pa ipalubnak dinuang, taaradwak inton mumalmalam, jay pagmulaan tayo iti manay. Nanang, nagmayatag yan diti away. Dito'y tayon kalkalapaw ang maturog inton rabi. Mabalin ko maa, ngam adamat agur uray adingwan ije balay. Masapol nga agawid tayo, tapakanon tayo dagijay, anak ko. Kaasi damat no mabisinanda. Pedro! Adda ka dito kalaboyo? Ha? Ni mo trohel day jay? Sapsapulan na ni tatang, nanang. Ah, mabitla ang anak ko. Mapanak iti ayan ni Rohel. Adapay laang ni Pedro iji bangkag, Rohel. Anya ti masapol mo kan kuana? Adda ko man napatag nga ibagak ken kuana. Katungtong ko kuma. Maipapan ka diti anya ti ibagam kan kuana. May papan iti dagayo agat gatangek. Ang mga no nagbaliwan ti pangedeng na ket ila ko ng kanya. No maipapan iti dayjay, pasensyakan. Ngam saan mi nga ilako ti dagami. Nakasaldamot tan di kataltalunan mi kan karohel. Ngam sa kaun minto dayjay no malpas ti panaggagapas. Anya? Usto ti kinunan ni bagat ko, Rohel. San mi nga ilako ti dagami anak kasaldaken ka. Sakaan min tumatlang dayjay. Barang no itultuloy na tinapinda sa tiyempo na, tapno sana madadaal ti dawa dagiti pagay. Si kalangan ti saan anang ilako iti daga na kanyak, Pedro. Dagiti kakadwa makaabay ti dagam, ket inlako dan ti daga da kanyak. Para manumutlangan ti mangilako, ket gatangak met iti husto. Pasensya na talaga. Ngam saan kong ilako ti dagami. Sana bale, ta sakain minto tinaisaldaken ka. Natangke na talaga ti sangi daya, Pedro. Para manula kumameten ti mangilako iti dagada kanyak. Angam awan lata. Apay nga minakamkamam ti dagaasan mo matakukwa. Napatag kadakwada ti dagada. Iso asaan da nga ilakukan ka. Maawatam kumamot day ta, Rohel. May sakamat a kontrabida, Raquel. Imbes nga ayunan nak, kontraan nakpay. Anya kameten? Di kakit di agyaman no manayunan ti dagata ta nakarkaro manen alumawa, ket datanton ti kalawaan iti daga, iti daytoy alugar. An-anum nga min aya ti daga. Tinaglawa daga. Mapanawan tan tumot lang day ta numatay ta. Ay sus, mabayag pa'y mapasamak dayta. Injuyok pa'y ti kwartak, ken nalawa adagak. Adayo pa'y amatayak. Saan mo nga ammo ti biag, Rohel? Iso adi mo nga rod pagpalastog ti kabigatan. Adula amin ngay bagbagam. Aramidag ti amin. Tapno saanen amasakad da Pedro ti dagada. Ket kukuatan ton. Anya? Ay, pangasim tadi kagar arami diti sana nasayaat. Kaasi damat. Kaasi nga. Kakaasyak nga rod ida. Tagatangag pa itinapinta sa presyo ti dagada. Angam, di namat lat tagaya milako. Iso nga ramidag nga rod ti pampanunutek.
kita man no dinalata ila ko kanyak ti dagana? Bakit? Masapak ama pa ni away. Mangan ka pa'y Saanin, into nagawid akon. Sa nabalit nagkapiak mo't. Masapak ang mangiwayway kadagitinwang sakbay nga ipalugnak ko ida. Sigurado ang maaldawan ka manan nga agawid. Iso ang mabitlaan, ta isaganaan kan iti balunam a pamigatam, tadi kakit mabisinan iti away. Agasam nga dayta akin na dungom kanyak bakit? Gaputa na dungo kamot kanyak lakay. Kan kastamot at talaga ti rumbang iti agasawa. Agpinatag, kan agbinadang iti rigat, kan ginawa. Nagnakaman ti asawak. Lakit din. Mabitlaan, ta isaganak ti balunam, lakay. Dagidjayang dagitinuang ko. Agururay dan iti mangiwayway kadakwada. Anya ti napasamak kadagiti pagay ko. Naarab damutan. Kan naasak-asak ti kataltalo na. Akin dingon iti nangaramid iti daytoy. Pedro, nasayata si Balog ka dito'y away. Kardeng, nakitam ka din no akin dingon ti nangaramid iti daytoy iti kataltalo na. Saan nga rod? Kakit-kitak lang itay limabasak. Anya matan, imbes na nagpipintas ti dawa dagiti pagay ko, ngem naarab da lang arudayn, naasak-asak dapay. Anya nga iti maapit ko itan. Grabe nga rod tinapasamak, Pedro. Iti lang mo't kapagayam tinaarab kan naasak-asak. Saan iraman dagiti kataltalunan iti abay mo a kataltalunan ni Roel? Kardeng, Narigat nagpabasulatan. Hanggang siguro, ammumon na anya ti pampanunutan. Kasi kamat, Pedro. Kasta siguro ti mapasamak no natangkan ti ulo ti tao. Saan mo apakairanudan ti dagam, tadi nakamat paraburan iti pagbiagam. agsaganan no asin man ti akin aramid iti daytoy. Amangan no makapataya, Anya? sana siyak ti pagpungpungtutin ti awanan bain niya akin aramid iti daytoy. Tadyak mapakawan. Talaga pumataya. Nagbatad anwang tinangarab ken nangasak-asak iti kataltalunam. Alangan mo't apatayan dagiti nuwang anangaramit iti dayta. Kasla na igagara tinapasamak iti talon ko. Tas saan mo't anagargaraw ti talon mo, akaabay ti talon ko. Ne, anya ti kayat mo pagparangin, Pedro? Siya ti akin aramid iti napasamak iti talon mo? Sika ti makaam mo iti mismo abagin. Sikamot lang arod ti makasungbat iti mismo asaludsod mo. Relax, lakay. Awan ti ebidensya ni Rohel ti akin aramid iti kasjay kadagiti pagay. Sana ba ne? Tadamot latabasit maapit tayo nga uray kaskasano. Adda umanay para abasto tayo nga aging ga iti panagraraop manen. Amkak nga amangan numalaw anak dayjay, numapanagnakak ti atap ko. Lakay, sika ti maabak no tutupam ti kasdi akita ti tao.
Iso adi mo ko maitulok alumnag ti init mo, gapo iti pungtot mo. Carmen, Laglagi pam ati kinaimbag, kat iso ti lawag, iso ti init. Nulimna kan ti init mo, kaya't asawan dayta akasip nga tanon ti ayan mo. Kinadakas daytan. Iso adi mo ko maitulok nga abakan ti sipnget ti lawag nga addaken ka, Pedro. Anya ka mo Rohel? Anya ka din tinararamid mo. Ape, Di ka naging kukuna. Amok asika ti akin aramid iti napasamak iti kataltalunan ni Pedro. Nagalas nga aramid. may saka mo, Raquel. Apay, adda pa managnak mo asyak tinangaramid iti dayjay? Apay, nuangak ang mga sak kan mga rab iti kapagayan? Si kalaang mo ti mabalin ang mga aramid iti kasjay. Takayat mo ang mapilitan ni Pedro ang mangilako iti daganakan ka. Rohel pang-asim huston. Sarde nga amon ti kastang aramid mo. Baybay amon no saan nga ilako ni Pedro ti dagada. Takarbengan ng agdesisyon para iti sanikwana. Anya nga rod no di na kayat nga ilako. Rogyan nakmanen ako nak Raquel. Kaumam langan day tangiwat mo no awan tinasayaat nga ibagam? Kaya't mon samat adata ti agrikyar, Raquel. Tatang, nalpasan ti raup tayo. Sapay kumata saan na maulit tinapasamak, itinapalabas sa panagapit. Isabas ti tinapit tayo, gapoy tinapasamak. basta awan lakid diti tao ang mangirurumen iti pada na tao. Sigurado asaanan ang maulit tinapasamak. Tatang, Iso sika, anak ko, di ka aramid iti pakadaksan ti padam a tao, wen? huwan mat tatang. Dakos ti agaramid iti madi iti pada a tao. Talaga Ne, nalpas mo't gaya man ti rapyo, Pedro. Wen, Rohel? Kalkalpas laeng. Kasano ngay? Kaano asa kaem tinakasal dadagam kanya? No di mo masaka, siyakton ti makaamoy ti talon nga insaldam kanya. Patalon ko ni ti sabali. Saan na sika ti mang talon? Anya? Ngayong ti saritaan ta, siyak ti mang talon, bayat anak kasaldakan ka. Kasdi nga rudin ti kayat ko. Awan na bingay ko itinapalabas a panagaapit, takas jay met tinapasamak iti kataltalunam. Saan ko na basol dayjay? Basol ti kabukab, kan gamrod at tao. Ha, Iso siyak kumati mang talon lata, Rohel. sige. Patalon ko latakan ka. Ngem, ilako mon kanyak ti dagam. Saldagatangen ti pamayak. Saan nga rod ang mabalin? Nukas ta nga rod, patalon konton iti sabali ti dagam as sinaldaak. At dayta, nadadailen ti irigasyon na pagtataudan ti padanom ni Pedro. Matsyananen ti kataltalunan na. Awan mo ti water pump na. Sana kas kanya nga adda water pump ko. Mapadanom aklata ti kataltalunak a pangurayak a matarimaan ti nadadael nga irigasyon. Pumanaw ako nito'y. Numatsyananen ti kataltalunan ni Pedro.
sigurado ang magango dagiti rep na. Sabay tikag ita, narigat ti patanom. Ken nalaka ang mamagaan ti daga. Natangken ti ulo ni Pedro. Kita iklaeng no niya ti aramiden na. Awanton ti pagpilyan na. Kukwakton ti daga na. Naggapo ka DJ irigasyon, Rohel? Ha? Saan? Anya kumatirami da kijay ngay? Kasla ijay mo tinagapwam. Kunak nga no si kati nang sawang iti danom. Tani, awan mo ti danom iti kanal nga agturong iti kataltalunan ni Pedro. Ay, awan na mo kiti dayta. Pinasyar ko lang dagiti pataltalon ko. Ngumjak napnapan ijay irigasyon. Sigurado ka, Rohel? Na, anyat pagkit kita am kanyak? Ulbot? Agdamdamag aklaan. Diyak kahit ti pa nagsasawma. Saan ka managataplaunay? Da mga nuday ta ti pakaisagmakam. Awanen, natsyananen ti kataltalunak. Sapay nagdakkel ti dadal ti irigasyon. Medyo mabayagan ang maistimar day jay. Marigatan ang makaumay ti danom ditoy. Wan nga rod, Pedro. Nagmalasak mo ten, iti agsasaron o pa nagtaltalon ko. Pedro, aday bagakeng ka. Ngumsapay la ko matagtapel ka. Diyak ngamin kaya tamarmaruam da dya tao. Anya day ta? Nakitak ni Rohel ang naggapo iti irigasyon. Sakbayan na at siya nanti ka nalapagpag na antidanom nga agturong iti kataltalunam. Anya? Dakil ti atap ko ni Rohel tinang dadawil iti irigasyon. Tapno awan ti makaumay adanom iti kataltalunam. Kat maatsyananan. Kunak tupay kat. Ayop at talaga day di Aruhel. Ni, insalikat mo mo day tabunang mo. Putda kung ti Sara day di nga awanan bayin. Diyan mapalabas day ito inaramid na. Aglablabusan! Pedro, mabit lang! Sa dino ti papanap! Hoy! Ruel! Ayop ka! Ne, apa yan Pedro? Anyat masapol mo? Ayop ka? Mangiruruman ka? Anyat basol ko gan ka, ha? Api nga iruruman na! Saan ka mawawatan? Anya ka din dayta ngay pagbagam? Amok! Ar-aramidong ti amin. Tapno perhusyon na. Kaya't mo atagi ko ang tidaga. Kaya't nakngaypitan. Tapno mapilitan nak amangila ako itidagakin ka. Kasak langit isan amangila ako itidaganakan ka. Gamrod! Diyak ka mo ti pagbagam. Aglablabas kan. Sakbay na karkaro pa itaramidam. Si kanti pukawat. Ha? Inasot mo ti buneng mo. Ayop ka. Utasin ka itan! Pedro! Carmen. Mga asim, di mo itulok na iturayan nakatida ka sa panagpampanunot. Isublimbat lang iti kaluban na day tabo ng inasot mo. Mga asim! Dita kayon! Ay na, kunak tupay kat adakas itayin tagtartara iti panunot mo. Iso adinagas ko adagos ni Carmen iji kalapawyo. Carding. Carmen. Pasensya kayon. Talaga, naglidaman ti panagkita-kitay. Kaya't nautasan ni Rogelitay. Day tati ka na yun nga ibagbagakan ka. Saan ka pa iturayan iti pungtot mo? Tasikamot lang ti maabak. Di mo paglanakan ti init mo, Pedro. Tamapukaw ti lawag iti panunot mo no mapasamak ti kasta. Carmen. Awanan ti maramidan tayo kadag iti kakasta at tao.
Saan ko mga iso ti mamagbalin kan kaadakas lakay? Puno dayta Pedro. Tano binalas mo ti dakas, babaan mo't lang iti kinadakas. Awanan ti dumam iti kasta akita ti tao. Ikararagan tayo langan. Asapay kumata malukatan ti panunot na. Day talaangan ti maaramidan tayo, lakay. Yawanan bain a Pedro. Sakit din ti patayin na. Dandani akon. Rohel, ha? Apay nga igam mo day tapaltog mo. Diyak pa'y naaramat dahi ti apaltog ko. Iso nga itan ti pangaramatak iti daytoy. Rohel, pangasi ma. No anyaman ti pampanunutem, di mo kuman patuluyan. Mapanak aganop, di gagdanag. Rohel! Sige, Rohel, mabitlaan! Di ka pa'y pumanaw! Rohel! sigurado nga dapay lang ni Pedro iti kataltalunan na. Kaslaak na nabasa apyek iti namayan na. Idi inasutan na kitibunang. Kita aglaeng no anya ti maaramidan na ita. Tapaltog tigam ko. Kunaktupay ket. Iso agi paspastor itinuang na. Maudin apa nangi pastor na itinuang na dayta. Kaduada pukawag iti taraken na. Kita aglaeng no anya ti aramiden na. Masidega kita yan na. Anya da jay? Kobra. Tidak kasango kanya. Tinukawan na ti Kobra. Pedro! Pedro, tulungan na! Rohel! Rohel! Tinukawan na ti Kobra. Anya? Dapay paltog mo? Pakawanan na. Siga kumati. Pangaramata kiti paltog ko. Tinukawan na ti Kobra. Anya? Rohel! Rohel! Awanan. Nagsalungay nga yan. Kinunak nga minasaanan a rumrumwar nga imot na ti paltog na. Ngam, rimwar lata. Sika ti pagpangpanggapan na iti dakas. Ngam, isumat ti na isagmak. Makipaglading ita kiti napasamak ni Rohel, Raquel. Nagita ti Kobraan ng tukaw ken kuana. Taim patay na adagos. Nagpatinggan ti mading aramid ti asawag. Raquel? Maladingita naglaang. Tapasig kakalukwan ti nararamid na hindi si bibiyag pa'y. Ha? Siguro, kasto'y tinapasamag kan kuana. Tap na awanan ti maperwisyo na. Kat saanan nga agaramid iti kalukuan.
Kang runaan na. Saan na ka na mapagaramidan iti dakas? Nakita siguro tinamarswangad adupay akalukwan ti aramidan na. No agbayag pa kan amangan no si kaan nasaya at ti maisagmag kadagiti iba na. May sardang matan ti kalukwan na. E dinto ta si ka. Adupay tinasaya at amaaramidam. Iso asaan na nagbaligi iti dakas apanggap na kontra kan ka. Pedro, pinaayaban ka dito ibalay ta, kayat ko nga iba ka. Asaan yun nga isubli ti pinangsaldami iti dagayo, idi si bibiyag pay ni Rohel. Ha? Di yun panunutan ti pinangsaldami, idi nagsakit ni Carmen. Jakon pa isubli day jay. Kasukat ti kalukwan nga inararamid idi ni Rohel. Isutin ang dadahil iti kapagayan nyo idi. Isutin ang dadahil iti irigasyon. Tapno maatyan nanti kataltalunan nyo. Takayat na asaan yun ang masakat ti dagayo, kat kukwanan. Raquel, Urnong nga urnong iti daga. Naglawang agpayso ti daga na. Ngam nagbiit mo't anapukaw ti biyag na. Saan na matlaan na kairanudan ti naglawa a daga na. Saan ana ispal ti daga na. Idi tinukkawan ti kobra. Tanatay pa'y amis mo, iti daga na. agyaman kami iti kinaimbag mo, Raquel. Oray no kasjay ti aramid idi ni Rohel, ngam nasingpet kamat nga asawa na. Nagduma kayo unay iti ugali. Diyaka mo no, kasan asubadak ti kinaimbag mo. Ni Apo Diyos langan ti makaam mo amang subad iti kinasayat mo. Manon abulan tinapalabas, manipod awanan day di Rohel. Juan Carmen, Siguro, nasimbang matan ti panunot mo. Taawanan ti manggulgulukan ka. gusto ka, Carmen. Ngam, jak pakaragsakan tinapasamak kan kuana. Pedro, Pudno dandanin ilaw anak mang tagbat kan kuana. Ngam, bunga lang dahi dyan tinalaw sa puntot ko. Jak tinarigagayan ti pan nakaisagmak na. ti makunak, napatag ti biyag mo iti Diyos. Di na intulok ang maisagmak ka iti ima ni Rohel. Siguro, nakita na nga at dapay na imbag ang maaramidam. Kat day tati kayat na nga itultuloy mo. Iso asaan ang nagbaligi ni Rohel iti panggap na kan ka. Kat pinaginananan ni Rohel, takayat na asaanan ang makaaramid iti dakas. Di na intulok ang makapatay iti pada na tao. Iso ano panunutam ang naimbag? Napataglatan ni Rohel iti namarswa. Iso ang napasamak ti kasjay kan kuana. Tanasaysaya at pay ti matay. Ngam ti agbibiyag tayong agpaiso. Ngam pasigmet a kinadakas ti aramidan tayo. Carmen, Saan tayo nga rod asayangan ti gundaway nga ipapaay tinamarswa kada tayo? Tabayat nga ikikan na tayo iti angas tayo iti tunggal panagriing tayo. Kayat na makaaramid tayo iti kinaimbag. Taday ta ti rason no apay nga agbibiyag tayo dito'y rabaw ti daga. Ayatan tayo ti pada tayo a tao. Akas iti bagi tayo. Saan ket nga iruruman?
Taga Roma, Kapitulo 13, versikulo may kasyam. Ta dagiti bilin, di ka makikamalala, di ka mamapatay, di ka agtakaw, di ka agagom, amin dagitoy kanda dumapay, madagop da iti daytoy may sa abilin, ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script, ken iti direksyon ni Jovi Tupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click